Perjalanan dhissan. Orèng dhissan bânnya' adhun-candhun, ènca'èng sampèyan rèya saktè. Ongghuwân sè saktè. Lulu, engko' ghi' ta' parcajâ. Engko' satèya terro nya-tanya'a. Engko' lebur ka orèng, apakah kakè bisa nebbhâk ka orèng sè bi' engko' èkaleburi? Lakarang hebat. Hebat kakè lakarang kèng la saktè ongghu. Saktè. Engko' mon dhiyâ engko' ajhârâ ka kakè satèya. Ajhârâ. Berarti kor la pasra ka Allah Ta'ala.